Meḍyawal. Asays i usiggel n wammag ɣ tguri d wawal ur igin azal. Meḍyawal, iga-awn asmun ɣ usays Ɛebdullah Ṭalbali. Azul nnun aytma d istma, tiklit yaḍnin nga-awn daɣ ismun ɣid ar ammas n 130 s usays n Meḍyawal. Meḍyawal asays lli tsuggar lidaɛa n tmaziɣt, ar gis ntadf s tattuyt d wawttas igan wad bahra yaswan d wad iran ad issagg tattuyt d wafulki, tamimt d tdusi n tutlayt tamaziɣt. Afran n tutlayt d ɣikli s tella, s mas llant tutlayin yaḍnin lli mi ittawskar ufran iɣuyzn, tra sul tamaziɣt kigan. Asays-ad iga ɣar, rad iniɣ, yan ɣ gr izmuẓẓal lli kkatnin f ufran n tmaziɣt d ussagg ifulkitn n tutlayt tamaziɣt. Berrkat didneɣ. Nsmatti awal s wanaw yaḍnin n yimurig, ad t-igan d wad ssawln imedyazen n usays d inḍḍamn lli s tyawssan ɣ ammas n Sus. Ra aɣ ig asmun ig bab ufran, amafran d umassan, Si Brahim, d umedyaz lli nit iga ɣ d nettan, Si Brahim Iɛezza. Ar didneɣ yili ɣ usays-ad. Gmatneɣ Muḥemmed Ajrud issiwsaɣ nit sul s imassn, nsnimmr-t, ɣikann ula gmatneɣ Ɛebdelɛali issiwsaɣ yawes f imurig d isuyas n ɣas, nsnimmr-t ɣ d netta. Nawi-d aytma d istma f imurig n Ṛṛayes Lḥsen Ajemmaɛ, ma d ur issen Ṛṛayes Lḥsen Ajemmaɛ, ad as ibarek Ṛebbi ɣ wussan, yan ɣ ixatarn n yimargen ɣ ammas n Sus. Inna ɣ yat ɣ tmedyazin-nnes: Issent leḥwac n tagant isekkan afus. Inna-sen ugerzam ad texwum asif, ula idrar n tagant as tt-nettannay. Iggal uccen, iggal uccen ur ittidu acku ran ikerwan. Ur akk ittfaq aylliɣ aqqayn ssutlen-as. Ar itteɛbad agenza, fkin-as aḍar-nnes. Immut-as yan jjneb-nnes, iqqam a wa issin. Ṛṛuḥ ur ta tiffuɣ, acku iqqel s lmut. Ɣ aseggas-ad, alluz imḥirri rak nessus. Nbbi asɣar n nkad, as-tawel tatakat. Akal, akal da k-isemɣayen, ar ad sul nessaf. Ad as-nals, Ṛṛayes Lḥsen Ajemmaɛ inna ɣ yat ɣ tmedyazin-nnes tyawssanin, meqqar tɣezzif tmedyazt, hati imik kra gis, imik gis kayat: Issent leḥwac n tagant isekkan afus, inna-yasen ugerzam ad texwum asif, ula idrar n tagant as tt-nettannay. Iggal uccen, iggal uccen ur ittidu acku ran ikerwan. Ur akk ittfaq aylliɣ awkan ssutlen-as. Ar itteɛbad agenza, fkin-as aḍar-nnes. Immut-as yan jjneb-nnes, iqqam a wa issin. Ṛṛuḥ ur ta tiffuɣ acku iqqel s lmut. Ɣ aseggas-ad, alluz imḥirri rak nessus. Nbbi asɣar-nnek, asɣar-nnek ad s-tawel tatakat. Akal da k-isemɣayen, ar ad sul nessaf. Nawi-d f tayaḍ, yan mennaw iwaliwen ɣ dar ɣyas ɣ tmedyazin ɣezzifnin n yigellin n ṛṛayes Yeḥya Buqdir, ma t ur issen, asmun nit n ṛṛayes Lḥsen Ajemmaɛ. Inna, ad t-irḥem Ṛebbi: Tamurɣi n ɣyiḍ ifrig ssutln-as. Tanna iran akka gis ruḥent, takwi sers. Imma tazedɣt n wabadan, muḥal tufa-tns. Ujad ad kaɣ ikad laḥmul-ns n afimal. Ujad ad kaɣ ikad laḥmul-ns n afimal. Ɣilli ɣ tiwel, aɣ-nn s aswaɣ afus. Ɣilli ɣ tiwel, aɣ-nn s aswaɣ afus. Nekkat nra nmṣṣun bgi ɣ ammas yusisad Si Ibrahim Lecger, amedyaz icrmḍn, ma t ur issen, ɣar ukan iggura-yas-d kra n ma t-isnegran d yili ɣ usayes. Nsnimmert, nini-as tayaḍ a Si Ibrahim Lecger. Ad yawi Ṛebbi afulki, afulki ggutn. Namẓ Si Ibrahim Iɛezzam, afran-nneɣ d usmun-nneɣ usayes. Si Ibrahim, berrek didneɣ. Azul, Sidi Lḥaj. Menzakin? بخير وعلى خير، ما كنتي بخير. Ishenna-am ṣṣbaḥ-atin lxaṭer. Thenna-k ṣṣbeḥ Ṛebbi, الله يجازيكم بخير، ar kun daɣ nsnimmir bahra bahra f usnbgad i bahra iɣudan, tikkelt yaḍnin ɣ usayes n Mḍyawal. Mkelli nsnimmir kuy ma was nɣ ammas ɣ usizg ula ɣ ubuɣlu n usayes-ad, ula ɣ ammas imassan lli tggan tifasiwin-nsen ula ɣ ammas n imawasen yaḍnin lli llan f imassen d ilal n usayes. Ya, Si Ibrahim. Nsnimmir ula ku ma d-igan ɣ ammas imsfln. Ragat yan s wassaɣ-nnes, ar kun bahra nsnimmir bahra bahra. Yat tɣawsa ɣilad wanna isellan i tmedyazt-ad, man tamedyazt-ad tecqa, tella-s ur tga azal, icqa nit a nnitem ma f tawenna. Neknini wis d acku nra neg i uzemz, ig lḥal azemz i ukettay meqqurn n twata tazegzawt, lli s d-nrur tamunt i yikal n tmazirt. Hati xtad tyawenna f ṣṣeḥra, tyawenna f umukris n ṣṣeḥra-nneɣ, walakin icqa tin yakk, yan. Lliɣ ttaqraɣ nekkini a tt-tmerrti. Ɣ ma iẓlin s ammas n usentel n inumak n tmedyazt a Sidi Lḥaj. Ya. Myarn inḍamen d imedyazen imaziɣen, slawan akk ɣ ammas n iclḥiyen neɣ d ɣ ammas n Sus. Ya. Ad tizi ɣ sawalen s tasertit, ad skarn anawad neɣ d ad skawen anawad n inumak neɣ d anawad n tewlafin, ad ffrent neɣ d ad ntlent. Ɣ ammas n iger n tsertit, ɣ iger n tsertit ar skarn bahra ɣika. Ya, Si Ibrahim. Ɣ ma iẓlin s ammas umukris ad n tnezruft neɣ d n ṣṣeḥra. Ya. Illan mennawt tmedyazin, ilin mennaw wanawen n tmedyazin, kra igat tamedyazt, d mamnek as tnawel lmawḍuɛat, neɣ d asentel-ad n tnezruft. Ya. Illa ma yeskren asumel neɣ d lli mu nettini وصف الأحداث التاريخية، الوقائع. Ya, ya. Illa ma yusin f ammas n ukettay n umezruy, الذاكرة التاريخية للمنطقة, iswirra lli ttimikkan ɣ lmenṭaqa, d ma mu ttintami d ɣikan kullu. Ya. Yili ma yeskren anawad n tmedyazin lli ssentalen inumak, ar kay yettnawal lmawḍuɛ neɣ d asentel-ad, ar yettnawal s traṭalt, ar nniḥḍa inumak bac ay slekn yat tebrat bahra idran i yan wanaw ɣ midden, ur d kullu midden. Ya, yan wanaw ɣ midden, ya. Willi ufanin ad nakzn aylli ttinin. Awalan, ya. Win ta ar ten-itegga d imassayen, winna iga d imassayen, acku walli ran ur yakz awal, ur t-igi d umassay. Fulki. Amdyaz hati issn ma mu isawal, iga zud ukan tazwit, issn ma mu itakka s afar. Zud ukan tazwit, tssn ma mu takka s afar ay ig umdyaz. Ayyo. Ig darnɣ nkni waddidnɣ, wa daɣ igan, walli n didnɣ igan taɣnnant, nɣ ar aɣ issiwis ɣ ammas n usays-nneɣ ad t-igan d win n tnɣmast. Iy. Iga anɣmas ɣ nttan. Iy, ṣḥa, iga anɣmas, acku dayman ntta, amedyaz nɣ d anḍam, s lwan ukka anḍam, ad nini anḍam, acku ɛlac tanḍamt tṭṭaf ljudur-nnes ttarixiya, dars iẓuran-nnes ɣ umezruy n tsekla tamaziɣt. Tanḍamt tga muwakiba, twakab laḥdat. Tanḍamt ad tskar asefrek, dars yat lahammiya ggut, ddin di ggut, ɣ usefrek d ttḥsis s ma ism lqaḍaya, lahammiya n lqaḍaya lli yanin ɣ lufuq. Ɣ iga umukris n tezruft, ɣ iga umukris n usdurri, listiɛmar lisbani ɣ tizi yan. Ɣ iga umukris n usdurri n Fransa, listiɛmar lfransi, lmuqawama, ɣ iga umukris n tɣewwaɣt, lirhab, ɣ iga kullu imukrisen lli d itezzun ar tgin imizri neɣ d ar tgin xaṭar f tmazirt, ar ten issefrak unḍḍam, ar ten ittnawal, ar isselkam tibratin i midden, ar isbessaṭ lmaɛani bac ad yestewɛeb, ad ifhem, neɣ d irmes walli ur Ifulki. Waxxa Si Brahim, ad nekcem ɣilad i tmedyazt, inna ɣid Ṛṛayes Lḥsen Ajemmaɛ. Nekk ad tent-ɛawed lli f Si Brahim Lecger, imi igru-yas-d aylli s isengaran d ad d-nuɣ yili ɣ usayes. Ma f d kan iwi Si Brahim Lecger, niwi-t-id lliɣ, illi nit-tessent, f is yad lli iga yan ɣ ger ayt tmazirt-nneɣ, lli tnkanin i uzemz ɣ Dzayer, ɣ Wihran, ṭṭayen-ten-id ayt Dzayer, ɛkud lli ɣḍin lalufat n ayt darnɣ. Inḍem f uneckan, nra lli nit ad aɣ-ibder ma s ijran d ma inna s unḍḍam f ma illi ijran, wala inni ihenna lḥal ra nini s ddur yaḍnin. Isawel ɣid Ṛṛayes Lḥsen Ajemmaɛ inna, issent laḥwac n tagant, iskan afus. Inna-s n ugerzam ad texwu umasif, ula idraren n tagant as-tent-tannay. Iggal uccen ur itteddu, acku ran ikerwan, yak a Si Brahim? Iye, ṣḥa. Ur akk ittfaq ay lliɣ? Uskayen ssutlen-as. Ay lliɣ uskayen ssutlen-as. Ar itteɛbad agenza? Fkin-as aḍar-nnes. Fkin-as aḍar-nnes. Immut-as yan jjenb-nnes, iqqam a wis sin. Rruḥ ur tt-iffuɣ. Acku iqqel s imal. Acku iqqel s lmut. Iqqel s lmut. Ɣ useggas-ad alluz imḥirri. Rakken ssus. Nebbi asɣar-nnek ad as-sawelt a takat. Ad as-sawelt, nebbi asɣar-nnek ad as-sawelt a takat. Akal d ak-ismɣayen, rad sul nessaf. Akal rad t-nessaf. Ay, hay. Ma yebder ɣi, ma yenna ɣi? Ṛṛayes Lḥsen Ajemmaɛ, ɣikelli nessen, ula ṛṛayes Yeḥya Buqdir, ula ku itran. Ula lɛadad, ya, itran kullu n umarg amaziɣ-nneɣ, ya, amarg usayes. Llan s yan ufarak iggutn. Yan ufarak iggutn, bimeɛna annahu gan waɛiyin bilqaḍaya. Ya, ya. Gan midden lli iwakbnin laḥdat. Ẓer kan ini s wawal amaziɣ, ssen ma yellan, ssen ma z-ttinin. Ṣḥa, ṣḥa, acku midden-ad mtalken ula ḥetta ladawat lbalaɣiya, lasalib lbalaɣiya, tmekken ɣ ammas n tuska n tmedyazt tamaziɣt, tneḍḍamt, swan akk ilugen n tneḍḍamt, neɣ lqawaɛid n nnaḍm. Ɣwi, sinad, bilaxaṣ sinad lli ɣ nsawal f ttunaiya n Yeḥya d Ujemmaɛ. D Ujemmaɛ, hati ttunaiya-d ifka i tsekla tamaziɣt yat tifki bahra ilan tindi iggutn. Slawan akk ɣ tuska n inumak, slawan akk ɣ wanaw n laḥdat, ɣ d tmsarin lli mjran, lli fsawln d usmattay ɣ d muddut lli kkan, ad slkmn tibratin. Sul ad kan s yat tnqqiṭ acku tshmma ɣid, acku ar aɣ ssflidn ɣilad, ilzm ad ssn izd tinḍḍamin ad lli f tniwin snat, lxttad ɣilad lli nbdr wala tis snat as tt nbdr tigllin Yaḥya Ubuqdir, xttad lli ɣ inna tamurɣi ɣ yiḍ, ifri g ssutln-as, tanna iran akka gis ruḥ-ns, takw isrs. Imma tazduɣt n wabadan, muḥal tufat-ns. Ujad atka, ɣikad, laḥmul snaf imal. Ɣilli ɣ tiwel, aɣ nns as swaɣ afus. Hati tawnnant ɣ snat ad 1979. Ay, hayya. U 79. Snat tmdyazin ad kullu wakdnt lqaḍiya n ṣṣeḥra, sawlnt lqaḍiya n ṣṣeḥra, kagat yat d ma f gis-nt tsawl. Iya. Walakin iqrb lmawḍuɛ-nsnt ɣ ljanib. Ra nini s mamk as iqrb. Lwqt lli ɣ isawal rrais Lḥsn Ajmaɛ, lli ɣ iskr tamdyazt-ns, isawal, itnawal lqaḍiya n ṣṣeḥra, nɣ d ɣiklli d, ma s ism, wad, ufuɣ n ljabha n Polisario, d kra n imiɣn zrin ɣ ammas n iwutta nɣ d ɣ lḥudud ngr Lmeɣrib d Ljazair. Imiɣn bahra cddanin ɣ llan inaɣan, Ṛebbi, tamlla n Ṛebbi f ku ccuhada n tmazirt. N tmazirt-nneɣ, ya. Iga yan s wassaɣ-nnes, ar nslkam afcad s igrawla s izwar i kra igan tawja ɣ ammas n tmazirt. D ccahada-nsn hati tlla bahra yat tindi iggutn. Ya, ya. Acku ma d as ifkan tindi-yan iggutn ɣiklli drurn akal. Akal ad dars yat lahammiya meqqurn, lukan Lmeɣrib is as tdda ɣir is innifl ṣṣeḥra, lukan Lmeɣrib ɣir inẓẓeg ɣiklli sn inna Lḥasan Ttani, at irḥem Ṛebbi, agellid ameqqran, tamlla n Ṛebbi fell-as, ikut asklu-ns imẓẓeg, ur akk illi ma ra isfeld i wawal-ns. Ɣ ammas n lxiṭab-ns nɣ d uɣunni-ns. Rrais Lḥsn Ajmaɛ, lweqt lli ɣ isawel f ammas lmawḍuɛ-ad, itnawel gis lmuckil lli ikkan nɣ d tmukris lli ikkan, ar ittsaham ɣ ammas n ukccum n Lbulizaryun nɣ d iserdasen n Lbulizaryun. Ya, lliɣ ar aɣ ttarmn ɛakuzan, ar aɣ ttarmn aylliɣ ccan takurayt. Iṣḥa, kan kullu, kan kullu. Acku ɣid ntnini tibdrin-ak issent laḥwac n tagant iskkan afus. Inna-yasn ugerzam: Ad txwum asif. Smaqqel, tamimt ad la s-d-isseḍfar. Ula idrarn ad, ula idrarn n tagant as tn-tannay. S kullu n isfiw, ya. Ɣur-i ad ur immus ɣin, yan ur igan g ɣin. Iggelluc ur ittidu acku ran ikerwan. Ya. Ad iwid ɣir lweqt lli ɣa isawal ɣir. Ati tuckit ɣilad, tuckit nit d uzemzad ɣila. I tuckit d uzemzad. Lkem nit daɣ gis ɣilad. S wuggar, ya. Iṣḥa, iṣḥa tuckit ukan daɣ acku amukris ad netta iga tarixi, iga, ikcem ɣ umezruy, ukan tizi nneɣ ka. Agerzam iḍuf bedda tagant ar tt-ittannay, ula idrarn. Iṣḥa. Ig-t Lmeɣrib s irgazen-nnes d tarwa-nnes. Iṣḥa. Iwid ɣir skriyan n traṭalin. Awa ɣid abeḥri n lkem ɣilad afran lliɣ tbdert taraṭalt. Ma ddir d lɣid. Ɣid lweqt lli ɣa isawal f laḥwac n tagant. Iya. Iskriyan taraṭalt, lweqt lli laḥwac ɣid iserdasen n Bulizaryun. Iya. Icabha-tn nɣ d isserwas-tn s laḥwac n tagant. N tagant, inna-k kkan afus. Iya. Lweqt lli ɣa tn isserwas s laḥwac n tagant, acku laḥwac n tagant ar ttawin ɣar aḍan. Iya. Ur ad teffeɣ laktariyya nɣ d tugt-nsn ur ad teffuɣ. Ur aɣ d-itteffuɣ azal, iya. Iya, ixteffaw. Gabel ɣer tillas. Ayye, d ayen i ttussan laḥwac n tagant, ttussan s ssarasa d isuri lli. Ya. Is gan imɣḍarn. Gan imɣḍarn, gan. Ya. Ar skarn kra n lmsayl, kra n tmdayin lli ɣ nn ur kkisn yat. Ya, iṣḥa kan. Ukan ɣ yat tizi, kkan-tt-inn isrdasn ad n Bulizarya, ttawin ḍar ad tɣḍarn, ad tqtaln. Ya, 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 ya. Unck kan. Kra ufan. Ya. Ɣ irḥḥal. Ya. Ɣ imzdaɣ n tmazirt, ɣ isrdasn n tmazirt lli tḍufn i utta. Ar tqtaln, gan imqtaln, ar tqtaln. Icabba-t nttan ɣilad, irḍl-d taguri ad, nɣ snat tguriwin ad n laḥwac. Ya. N tagant. Ayy, inna is kkan afus. Kkan afus. O, mara nnitam, mara nnitam. Ya, ikka afus, ɣawas ad ikka afus ɣid. Ya. Acku ntta, ḥtt s lḥit afus iga ar d-ittawi, normalement, ur mẓyan s ɣ-mmas n lḥit, ar d-ittawi f tamunt, ar d-ittawi f mit, tamunt ar tmettal ḥtta ula mi s ttinin lqewwa. Ya. Lweqt lli ɣ nna taɣawsa tekka afus, afus ma iskar ar ittamẓ taɣawsa. Aẓil. Yaqbiḍuha, ar tt-ittqbaḍ, ar tt-ittamẓ. Ya, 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 ya. Imuẓan, imun d lqewwa ar ittɛṣar, ar iẓemma, ar iẓemma taɣawsa iɣ tt-yumẓ, ya, ya, ya. Ukan, nit iṣṣayyaḍ ɣar acku ad nrbeḥ imikk n tizi, inna-yasn agerzam ad texwum asif, inna-yasn wa agerzam ad texwum asif. Ḥtta agerzam ad ur t-id-yiwi ɣar ɣ-mmas. Irḍl-t-id da. Lmeɣrib, ittussan, ma s ttinin Lmeɣrib, ar as ttinin, ma s ttinin Asad Laṭlas. Ya. Ar tt-ttcebbahen, yak? Ya. Tarwa n Imɣribiyin gan usud Laṭlas, ya. Gan igerzam n Laṭlas. Ya. Ayy. Ukan yawi-d agerzam ad, agerzam ad imettel s asnit nɣd isserwas s Lmeɣrib. Fulki. D iserdasn-ns, d tserdast-ns kullu, d unmal-ns, nniḍam. Ya. Nɣd ddawla akk, awanak akk kullu, isserwas s wagerzam ad. Acku mec ma yakkan, ma s ism, tindi i trwisiya. Ya. Trwisiya, nɣd ar as yakka, mas d taserdast n Lmeɣrib tlla s yat lḥamya, d yat lqewwa, d yat ṣṣarama, ɣ mmas n uswurray n kra igan akal-ns. Wiɣi, nɣd kra igan lhujum i d-ittuskar. Ya, ya, ya. Ɣer, ya, isḍfr-as-d a Ssi Brahim, ula idrarn n tagant as ntannay, tessusem xtad. Ffɣat ɣ-nna, jjat-aɣ a ntannay ayda-nneɣ, d kullu ntannay. Ayy, d tiṭ lli f ra iẓerra Lmeɣrib idrarn n tagant, ur tgi tiṭ n bnadem waḥdut. Ɣid illa daɣ gis umezray, illa gis lmajaz. Illa gis umezray, ya, ixṣṣa ad tg tiṭ ɣid ɣir raḍalat, ar isawal f raḍalat, ar isawal f laqmar liṣṭinaɛiya, walakin tizi yan ur ta illi lqamar liṣṭinaɛi, illa ɣir raḍala, illan ɣ akudan. Ya, ili ḥtta ljic-nneɣ d lquwwat lmusellaḥa lmalakiya, ad t-ibeddent ɣ icbern, ar ntannayent tagant ula idrarn n ṣṣeḥra. Ayy, ntni tabidden ḥtta f imassn ad ula imassn ad, acku imassn ad iɣ ur illi ma tn-igabeln, ur a ggizn irkm yat, ur a ggizn iẓr yat. Ukan d ilin ḥtta s wawgaf, acku iserdasn n Lmeɣrib skarn kra n ttaḍḥiyat ur rxint. Allah ya weddi. Mac ma tn-isbidden f ɣunck-ad, isbidden fell-as ɣikelli ssnen mas d akal ad n Zruft iga azref n tmazirt, iga win-nneɣ, iga win-nneɣ, iga ayda-nneɣ, iga ayda-nneɣ. Tamaman. Ukan ɣayd ad asn-ifkan lɛazima ad nni d asn-illan, d ɣikelli tayri n tmazirt, turgza lli s yadlli ttawssan, ya. Ifulki, Ssi Brahim ɣ udem udidi, ra kan nsunfu-d kra n yumar g igan anamur, igan awaṭani, n ṛṛayes Ḥmed Sibus n Dduhuy, ṛṛayes yaḍnin, ad as-nsfeld. Ṛṛaysa Aminata Baɛemṛan. Ya, ṛṛaysa Aminata Baɛemṛan. Mnid-ad lli gan win tamunt yikaln tattuyt n tmazirt-nneɣ, selleɣ a nsers kigan d inaẓuren. Ad nsfeld i yat talɣatin-ad lli gant i ussemɣer n tmazirt-nneɣ d ayt tmazirt-nneɣ. Berrkat dinneɣ aytma d istma, tiklit yaḍnin ɣ umḍi awal n ɣassad ɣ lidaɛa n tmaziɣt, nga-wen ismun ɣid ar ammas n 12. Amawas-nneɣ d umafran-nneɣ ɣassad iga-t Ssi Ibrahim Iɛezza. Imal ɣassad daɣ iɣ t-inna Ṛebbi rad didneɣ yili Ssi Muḥemmed Aciban, nsnimmir bahra, nsimɣur bahra imawasen-ad-nneɣ s kigan n tufawt lli ɣ kkan ɣ ammas n yisuyas n umḍi awal. Niwi-d aytma d istma f yan wanaw n umarg igan anamur, amarg awaṭani lli nnan imedyazen-nneɣ cermḍnin. Ṛṛayes Lḥsen Ajemmaɛ, as ibarek Ṛebbi ɣ wussan, d ṛṛayes Yeḥya Ubuqdir, t-iwala Ṛebbi s ṛṛeḥmet. Kullu ixataren d itran meqqurnin n umarg-nneɣ yad, nnan amarg anamur, walaynni ur iffaw, iga amarg ur igin azal, walaynni iddez, iga wammag dusn, ilin gis ccruḍ lli s tella tutlayt tamaziɣt. Ssi Ibrahim, iga awal iga daɣ winnek, nra nzri, Ssi Ibrahim. Nra nzri s ɣid lli bahra issusmen xtad n ṛṛayes Lḥsen Ajemmaɛ ɣid lliɣ inna: Ɣ useggas-ad alluz imḥirri ra k-nessus. Nebbi asɣar-nnek ad as-tawl tatakkat. Akal da k-ismɣayn ar ad sul nessaf. Ṛṛayes Lḥsen Ajemmaɛ, lweqt lli ɣ isawal, ɣid ɣ itmettal neɣ d ar iskar, ar issurwus iserdasen-ad, nekk rad asen-ttiniɣ ɣar iserdasen, acku ur gizn ṭṭufrent ccuruṭ n midden lli illan s ufrak. Llan ɣar iserdasen lli ɣ tḥekkmen imekkren n umukris-ad igan d Ljazayer. Iyyeh. Lliɣ ten-isserwas ɣid s lluz imḥirri, lluz imḥirri ɣ dar imaziɣen, meqqar d lluz imḥirri, ur ẓḍarn, ur lkimen atig-ns. Iyyeh. Acku lluz imḥirri ɣil ɣil ittissan, mas illa ittindi ɣ ammas n usegn. Ukan netta yesserwas s lluz imḥirri, acku ur a ilekkem ils, ar ittḥerru ɣ ils, ur iṭṭif tamimt, ur t-iqbil lxaṭer. Ɣid irḍel daɣ gis ṛṛayes Lḥsen Ajemmaɛ, taraṭalt ay isker ɣid, irḍel daɣ ammag n lluz imḥirri, ay ibder id bu twargit Polisario. Ayyih. Ini-as ɣ useggas-ad alluz imḥirri ra k-nessus. Ayyih, ṣaḥa, ayyih. Ukan ɣilli ɣ isawal f ɣid. Iyyeh. Acku tiwi-d zwar lemselt-ad, zwar-t-id yat lemselt, zwar-t-id mas d Lmeɣrib ɣ yat tizi ibda ar issenti ar iskar afrag lli n umlal. Iyyeh, ar nn-ittegga ifrig, iyyeh, iyyeh, ifrig, iyyeh, iyyeh, iyyeh. Ɣ illa lmin neɣ d lqenbul, iyyeh, d aylli kullu gis illan imassen. Ra nini nekkni iga nn ifrig i wakal-nnes. Iga nn ifrig i wakal, iyyeh. Ɣ tizi-yan tzad ɣin aɣ tafasa neɣ d lqewwa, ḥetta lqewwa d ttehdid, akka nini ɣar ttehdid n iɣewwaɣen-ad ur sul illi s kra n tindi yegguten. Iyyeh, ur nsul kkisn yat. Iyyeh. Ur nsul bahra kkisn yat. Kemmlen ɛakudan aylli s asen ssiwisen yan mennaw. Ayyih, di yan ɣ ammas n willi asen yakkan imassen ɛakudan. Ya, n yimiɣ, iflten. Ya. Iflten, aḥln, aḥln. Ur asen sul yakka yat, aḥln. D aylli darsen illan ɣ imassen, am lli darsen illan gan iqburen, d izriten uzmz ur sul. Ur nkkisn yat ra nini. Ɣ usggwas-ad alluz imḥirri ra k-nessus. Smaqel ma s inna Polisario. Nbbi asɣar-nnek, nbbi asɣar-nnek ad as-sawl tatakat. Ya, ɣilli ɣ-itni isserwas ɣid s lluz-ad imḥirri, lluz imḥirri ɣikelli s-nenna ur t-iqbil lxaṭer. Acku midden-ad dar lemɣarba. Ya. Ur ten-ḥmilen lemɣarba. D ur ten-iqbil lxaṭer lemɣarba. D ur ẓḍarn ad ilin s imawasen neɣ d ad asen ilin imawasen ggutnin neɣ d ɣ ammas n Lmeɣrib, d midden lli asen-ittenɛaren. Acku nsɣi kad nnax d ur Akal ur rin ad t-ajjin win tamunt. Hati ɣid ad ten-yujjan ad gin lluzad imḥirrin, lli ra ten-imir ad ten-sul ur tbel lxaṭer. Yah, nebbi asɣar-nnek. Ad as-tsawelt a takat. Sma, isawel ɣid s takat, iseggra-tt kullu. Ya, asɣar ɣid daɣ iskern daɣ tabaṭalt, acku asɣar. Ya. Asɣar-nnes ɣid isawel f aẓur laṣel. Ya. Isawel f mnk s tnfal uẓur-ad, lli s ra isnfl uẓur-ad mn wad irẓagn s wad immimen. Ya. D mamnk as ra isnfl yan wanaw n iswingimen, kan tin ad ten smuddun midden ad ɣ ammas n tmizar ad n tnezruft. Ya. D ar sis skarn kra n timlillay, kra n midden lli dar illi ufrak iggutn s ammas n tmuktayt n umezruy n tmazirt. Ya. Bilaxaṣ tamezruyt, bilaxaṣ tamezruft. Midden ad ar isawal f wanaw-ad neɣ d f iɣwaɣen ad lli smuddunin anaw-ad n iswingimen, isawal ula f iɣwaɣen ad lli iẓlin lkiyan ad lli mu nttini lbulizaṛyu, acku nttan kullu kayan imettel lɛanaṣir lli, neɣ d iferdasen lli ɣ ttkwan lkiyan ad. Ya. Laṣel-nsen imettel igi-ten d usɣar ɣid, lli ra ittufka i takat, takat ɣid, acku kecmen imiɣ. Imiɣ ar gis tili ɣar takat, ukan imiɣ takat-an, takka ɣar. Takat-an ad ten-id-iqqan. Takat-an ad ten-id-iqqan. Ya, mani ɣ ttakk issisfiw, meqqar ur teffaw, akal dak isemɣayen. Ar ad sul nessaf. Ay, acku akal n ṣṣeḥra, akal n tnezruft, Lmeɣrib isker gis igan n twuri. Ya. Bac ad t-isɣus. Ya, ismus, issaf, tara nnini. Tamazirt n Lmeɣrib ad tissaf akal n ṣṣeḥra. Issaf. Ya, tezri gis iɣarasen, tezri gis aman, tebna-t, tga-s kullu d tiseɣnut n lmacariɛ. Iya, iya, tga-s kullu d lasbab n tudert fulkinin. Iya, ha. Ukan ma d lasbab. Hiya ɣid irḍel assaf-ad ɣilad, isker gis iga majaz, iga amezray. Iṣḥa, kan iga lḥal. Ur inna ra nebnu ṣṣeḥra, ur inna ra d as-nesker ula ra s-t-nsasswa, is inna akal ad dak isemɣayen, ar ad sul nessaf. Sul ḥetta yan ḍḍam inna-s ɣ 79, smaqel ɣilad as iɣẓan, hati ayt Lmeɣrib ssaffen akal ad d wuggar. Iṣḥa, iṣḥa, acku taɣawsa ɣ dar icelḥin, ayyuz nnek a jmaɛ. Iṣḥa, taɣawsa n wučči kullu ɣ dar imaziɣen ad tt-ssififen bac ad teṣleḥ i wučči. Ukan, ya, ḥetta tella daɣ tɣawsa iɣ ra nbenna, iɣ ra nezray ɣilad taduli, ar zwar nessifif akal. Iye, bac ay g win tduli. Ay g win tduli. Ma f izray uḍar ad t-ur innal. Ẓil. Si Ibrahim, ur d-itk yuda imik. Ad nezri s tin igellin n Ṛṛayis Yeḥya Buqdir. Acku bahra tella tizi, ur sul iɣama ma iggutn, nettan ɣid inna tamurɣi. Tamurɣi ɣid. Ifrig ssutlen-as. Tanna iran akka gis ruḥen-tt, takwisert. Imma tazedduɣt n wabadan, muḥal tufa-tent. Ujadat ka ɣikad, laḥmul, snaf imal, snaf yimal. Ɣilli xtiwel, aɣ nsaswaɣ afus. Hada ɣ afus. Ay, ɣid Ṛṛayis Yeḥya Buqdir, ad t-irḥem Ṛebbi neɣ d tamella n Ṛebbi fell-as. Iya. Iga-tt tmurɣi acku tamurɣi ma teskar, ad teskar, ad tessexsar lɣellt. Iya. Ayen f tekka tawit. Iya, ur gi ṣṣaḥa. Aw kan ɣi kan, llan tniyad lli hiya tizi lli ɣadi ad kecmen, ad tawin ɣar timeldiwin kra ufan, akurnt. Iya. Asint. Ukan ar ɣir skarn imma ur skarn, ur ṣnaɛn, ur skarn walu, ur snmmayn lblayṣ, walu ma d akkan bla, inna ufan awint. Imtl-tn s tmurɣi-ad, illa ma tn imtln s wasif, acku ḥtta nttan asif iɣ illa ittawi ayenna yufa. Mqqar sul asif ar d iftal. Iggut-asn wasif, uhuy, tamurɣi ukan. Iggut-asn tamurɣi. Nɣ iyyiḍ, acku ɣ iyyiḍ ar ttawin aḍan, ɣiklli s nit nenna, ukan ati ɣikd nit isawal fell-as ḥtta ṛṛayis ajmaɛ, ukan qerrben kullu inumak. Tlla daɣ traṭalt ɣi. Tlla gis. Irḍel tamurɣi. Iy. Irḍel d ifrig. Iy. Ukan aylli tn isserwasen ntni d tmurɣi, hati nnnat. Ifrig ɣi, ifrig hati ɣwanni t af isawal, ma ism, ljidar nni t af isawal. الحزام الأمني. Ya. الحزام الأمني. Ya. Tagussa lli gan tin laman, ya, lli tn irurn. Lli nga i uwuttan, ifrig lli nga i uwuttan n tmazirt-nneɣ. Ayya, tamaman. Ukan ɣayan af imtl ɣin, ifrig ad ɣin ɣir iskr nit da ḥtta ntta gis traṭalt, acku ljidar ad d middn ad lli, nɣd tasrdast ad lli illan ɣ ammas n lḥudud n Lmeɣrib, tasrdast n Lmeɣrib nit, lli illan f lḥudud-nnes nɣd uwuttan. Ya. Ntta imtl s ifrig, acku ifrig dayman ar issari inna f illa. Ar t issari bimɛna. Isḥerra daɣ awal ɣid. Isḥerra daɣ awal ɣid, issattuy-it ɣid lliɣ inna Ḥya Buqdir. Imma tazzuɣt n wabadan, muḥal tufa-tnt. Hati ɣilad iɣ ira k yames kra, ma s ak ittini? Ih. Han muḥal ad ak gant tɣawsiwin. Ya ɣid ɣil ḥtta lluɣa lli yesteɛmel ḥedd, tutlayt lli iwḍef ṛṛayis Yeḥya Buqdir. Ya. Tga tutlayt n ujemmij nɣd ssexriya lli s as ttinin. Ya. Ɣi, acku max lweqt lli ɣ dik ikcem kra yan s imiɣ, labud ad d-issarmt. Labudda, labudda, ya, ya. Awsi, imma ɣ lɛesker-nneɣ nekni s imassen-nnes, walaynni nḍamen-as imma ɣ s imassen-nnes, netta igan d wawal iḥerran. Ay, ṣḥa. Uka ɣayd illa ḥtta ɣ dar waɛraben ad lli zik. Kullu, kullu, illa kullu ɣ dar, ɣ umaḍal. Imma tazzuɣt n wabadan, muḥal tufa-tnt. N wabadan, amma tazzuɣt n wabadan, muḥal tufa-tnt. Ar bdda isawal f tmurɣi ɣi, ar bdda isawal f tmurɣi. Iy, ɣir lliɣ, acku ntni, ammas n kra lḥudud kullu zud tifarit, zud kra kullu n idɣaren llan ɣ ammas, mezruft ɣ ammas n iwutta, ammas n ɣilli igan lḥdada lli s as ttinin. Zedɣen giz, skren giz igiṭan, sn giz. Ya, ya, illi ka sus iggiln s ɣassa deg ammint. Ayye. Ad daɣ nzri s tayeḍ, ujadat ka ɣikad. Ujadat ka ɣikad leḥmul snaf imal. Ɣid ibder gis yat tɣawsa, ma ɣid lli tteggan aydar neɣ tamurɣi iɣ tella, ar tt-tteggan ɣ leḥmul. Ṣḥa. Mac leḥmul a ɣi, ɣid ɣir ɣil isawal f leḥbus, ɣud muttini waɣzuten. Irwas iz aɣzuten af isawal ɣid. Nɣd ɣar kra n tarayin lli rad dirar midden ad, agiz n dilint midden ad arkud neɣ tndrurnt ad gin zud akk imɣribiyen ad asen ḥqiqen lindimaj lli s as ttinin. Acku midden ad ẓer nta yetfeṭṭen bi annahu ra iṭewwel, ra iɣzif umukris ad ar d-irmi. Willi gis nganin tarwa n tmazirt ad d-aḍun s darsen. Ya, ya, ya. Willi gis nganin tarwa n tmazirt, ya. Ya, willi xtiwel. Ya. Walli gan, willi ganin iɣewwaɣen lli tussan iskren kra n isnɣani, skren imugar, skren inaɣan, ati ɣwid, labud ad ẓin ɣ uɣzu kra. Ujadat ka ɣikad leḥmul snaf imal, ati tessusem xtad, acku ma ɣ tteggan aydar neɣ tamurɣi ɣ tumẓ neɣ tteggan ɣ leḥmul, inna-k jujadat leḥmul snaf yimal, ɣilli xtiwel, aɣ nsaswa ɣ afus. Ɣid ɣilad ibder agayyu-ns, inna-k ɣilli xtiwel, ɣilli ɣ bahra tnuccu g tmurɣi, ɣin nekkin aɣ saswa ɣ afus. Hada ɣ tiddet lli snit tdusi, tummaẓ ceddanin. Afus n Lmeɣrib. Iṣḥa, acku Lmeɣrib meqqar, ati ur tin d-ufayn ra Lmeɣrib, as kullu, as tissinf. Lmeɣrib iẓḍar isker ugar n ɣikan wayenni ur d. Ya, ya, ɣer zeɛma, ya, ya, illa s ufrak, illa s tdusi, ya, ya, ya. Illa ɣid lmajaz a Ssi Ibrahim, illa gis. Iyyah, iṣḥa, illa gis. Mani ɣ gis illa? Ɣ ufus. Ɣ ufus. Ɣ ufus. Ɣ ufus, iyyih. Acku afus ad ɣik d ismit, iwid f udwas, iwid f lqewwa, iwid f Acku Lmeɣrib dars lquwwa, ur illi dars ufelli, walakin Lmeɣrib ur yesteɛmel lquwwa. D taniyan, u nettan ur aɣ izeggur s gar, iga bda wi wafulki. Ur aɣ izeggur, d taniyan Lmeɣrib ira netta ɣar willi gan lmuɣarrar bihim, ɣud n llis ɣer Ya, ya. Willi jlanin ad d-aḍun s uɣaras. Si Ibrahim Iɛezza, ur d-ik yuda imik, tannayt ifulkin af tiwit, turmiwt issusmen, lliɣ nzuzzer ɣassad nekkni didk, d imsefliden llin didneɣ llanin ɣ Mḍyawal, kra ɣ umarg anamur, igan wad idusn, lli ssawln imedyazen-nneɣ. Ra k-iniɣ s tayyaḍ d unmuqqar yaḍnin, d usayes yaḍnin, d ufran yaḍnin. Tanemmirt. Tanemmirt-nnek a Si Ibrahim, ayyuz-nnek a gma, ayyuz-nnek. Tanemmirt i kul ma watn ɣ usayes, tanemmirt-nnem bahra bahra. Ad dun mṣifid aytma d istma ɣ Mḍyawal, s umarg nit igan anamur, ḍḍur-ad Ṛṛayes Ḥmad.